Khotso weso, dumediswa ke Khotso Moabi. Re ntse re le thutong ena ya phuputso, mefuta ya phuputso, moo ntse re tsamaya hodima metheho ya yona. Ha jwale re hodima taba ya sampling. Mme re bontshitse hore sampling e sebediswa ka tsela efeng. Mme hothwe ha re pheta re hopotsana na ntse re nako e fetileng, Bosieo ba boemedi ba disampole le non-representative sample bo keke ba sebediswa ho etsa likakaretso tsa Sechaba. Sechaba se ka eba le ditšhobotsi tsena tse latelang, e leng population, tšoano, tsohle di a tshwana, mohlala libotlolo tsa terinki, molemong kapa moleng tsa terinki, moleng wa tlhahiso production, kapa ho hlopha e leng stratified, ho na le dihlotshwana di-strata kapa maemo, mohlala batho ka maemo a bona a moputso, tlase ha moputso tlase o bohareng kapa o hodimo. Hape o sheba sehlotshwana e leng sample e hlophisitsweng kapa e hlophilweng ka ho lekana le boemedi, representative ba yona e leng proportional, stratified, dihlotshwana tse tsejwang ka ho lekana hantle le se hlopshwang, mohlala diperesente tsa sehlotshwana malebana le sehlotshwana se bapiswang le sona, kapa sehlotshwana malebana le likakaretso total ya sehlopha jwalo ka merabe ya baithuti university-ing. Ho tla kgethwa Basotho bohle, ho tla kgethwa Mazulu ohle, ho tla kgethwa Maxhosa ohle, e leng boemedi ba bona bo lekana hantle le lenane la bona moo. Hape ho ka shejwa sehlopha kapa ba tsa grupuwa ho ya ka mekgwa, type, dihlopha tse iqollang tse ikgethileng, mohlala meaho ya bodulo, mekato e ahilweng ka lejwe, e ahilweng ka setene sa lehlabathe, e ahilweng ka lempara, e hiriswang sebakeng sa batho kapa ya bodulo. Ho hlopha kapa ho grupa ka dibaka ka makeishene, dihlopha ho ya ka moo di leng hona teng, mohlala diphoofolo tse ding ke tse lohata teng, tse ding ke tse merung moo tjhesang fela, tse ding ke tseo e leng moo tsa moo ho batang fela. Jwale ho amohelehile ho ithuta ka sehlopha se seholo, mme ho etswa diqeto tse tswang ho sona ho feta ha ho etswa ka se senyenyane. Le ha ho le jwalo, thato ya sehlopha se seholo e tlameha ho lekalekangwa le ho etseha, e leng practicalities ha di sebediswa, e leng ha di sebediswa, practicalities ha di sebediswa, e leng di-resource tsa phuputso jwalo ka ditjeho, cost, nako, le matla. Ha Sechaba se tshwana se le homogeneous haholo, hape thuto kapa study se a hlakisa na dinthwana-thwana tsa sona ke dife ka Sechaba, e leng population se senyenyane, ho ka fumanwa boemo kapa boemedi, le representative bo kgotsofatsang ba boholo ba sehlopha se seholo sa Sechaba population. Haeba ditlhahlobo le di-test tsa dipalopalo di sebedisitswe ho qanolla lesedi, hangata ho totobatswa boholo, di-size ba dihlotshwana, disampole, ebe bo bokae tseo ditholwana di ka fumanwang ho tsona. Boholo le size ba dihlotshwana tsa sample bo lokela ho amana hantle le lenane la basusumetsi ba tlang ho ithutwa ka bona. Ha hona sehlotshwana se tla ba boemedi ba Sechaba, e leng population, ka ho phethahala. Haeba dihlotshwana, disampole tse fapaneng tse sebedisang mefuta e totobetseng di nkilwe ho tloha ho Sechaba se le seng, ntle le tikatiko, ho tla ba le phapang ya boleng, values bo mahareng, e leng mean ke palo e fumanwang ka ho kopanya dipalo kapa dinomoro tse teng le thathamong, ho ntano arolwa ka kakaretso ya tsona ka palo ya lenane kapa bongata ba tsona le thathamong, mme ba sehlotshwana sample ka seng
ho ka tlisang kgetho ya dihlotshwana tse fapaneng. Phapang ya boleng bo mahareng e leng mean, ene re seng re boletse mean e leng average. Palo ena e fumanwa ka ho kopanya dipalo kapa dinomoro tse lethathamo ho ntano arolwa ka kakaretso ya tsona kapa ka lenane kapa bongata ba tsona lethathamong bo methwang kapa bo meshwarang dipakeng tsa dihlotshwana le Sechaba. E bitswa phoso ya sampling, e leng sampling error, e lebisang ho leeme la ditholwana kapa di-result. Leeme leng bias le a fantsha le etsa distortion, mme ke ho sa batlweng ho ditholwana kapa di-results tsa tlhahlobo tsa survey. Le tliswa ke dikarolo tsa Sechaba population tse emelwang ka matla ho feta tse ding. Ho teng mekgwa e leng di-type mmedi ya tsela, procedure ya ho sampola, e leng ho bitswang ho sampola kapa ho sampola ka lotho, sampling, probability sampling, ho sampola ka lotho. Hape ho teng ho bitswang ho se sampole ka lotho, e leng non-probability sampling. Ho sampola ka lotho ke makgobonthithi a fanang ka boemedi, e leng representation, bo tshepahalang ba Sechaba, e leng population, Sechaba sohle. Athe ho se sampole ka lotho, non-probability sampling, ho itshetlehile ka kahlolo, judgment ya mofuputsi kapa researcher, mme ha ho sebediswe ho etsa likakaretso, e leng generalizations, ka Sechaba kapa ka population sohle. Jwale ha re emise mona, nako e tlang jwale re tla re sheba ho sampola ka lotho, e leng probability sampling, ho sampola ka lotho. Ha e lahle.